Cześć! Wiele osób zastanawia się, jak ulepszyć brzmienie swojego zestawu stereo. Najprostszym wyjściem jest wymiana jednego z głównych elementów, np. wzmacniacza lub kolumn. Jednak istnieje parę innych sposobów, dzięki którym możesz cieszyć się ulepszonym dźwiękiem bez lub z niewielkim nakładem finansowym. Brzmienie naszego setu stereo zależy od szeregu czynników. Wpływ na dźwięk mają poszczególne komponenty naszego systemu, np. okablowanie, a także akustyka pomieszczenia. Dlatego przed rozpoczęciem proponowanych przez nas zmian radzimy przemyśleć, co dokładnie chcielibyśmy poprawić. W tym filmie omówimy 8 sposobów na poprawę brzmienia zestawu stereo. Uporządkowanie kabli, odpowiednie okablowanie, ustawienie kolumn w pomieszczeniu, stabilizacja kolumn, odpowiednie rozstawienie sprzętu, akustyka pomieszczenia, ustawienia sprzętu, zmiana dostawcy muzyki. Jeśli od dłuższego czasu nie zwracaliśmy uwagi na okablowanie sprzętu lub dokładaliśmy kolejne urządzenia bez ładu, najlepiej zacząć od rozmontowania całego systemu i złożenia go od początku. Przy okazji warto zwrócić uwagę na to, czy wtyki, z których korzystamy, są czyste. Szpilki we wtyczkach możemy wyczyścić przy pomocy przeznaczonego do tego celu specjalistycznego roztworu. Należy jednak pamiętać, aby osuszyć je przed ponownym włożeniem do gniazdka. Przy połączeniu kabli warto pamiętać o prawidłowym ich ułożeniu. Kable powinny być rozłożone luźno, bez niepotrzebnych skręceń. Warto pamiętać, że zwinięty kabel działa jak cewka, a to bardzo niepożądana sytuacja. Dodatkowym ulepszeniem może okazać się zakup listwy zasilającej dedykowanej do sprzętu audio. Polecamy ofertę sprawdzonych produktów na naszej stronie. Listwa zasilająca pozwala na rozdzielenie zasilania pomiędzy kilka urządzeń. Jest niezbędna, gdy ilość urządzeń, które mamy zamiar podłączyć do prądu, jest większa niż ilość gniazdek zasilających. Rozrzut cenowy tych urządzeń jest bardzo duży. Wynika to z kilku czynników. Do najważniejszych należy zaliczyć jakość zastosowanych gniazd oraz przewodników wewnątrz listwy. To właśnie od nich w głównej mierze zależeć będzie jakość zasilania. Przed zakupem konkretnego modelu należy upewnić się, czy okablowanie wewnętrzne wykonane zostało z materiałów wysokiej jakości. Oprócz tego listwa powinna posiadać filtr, który chroni przed zakłóceniami RFI. Wyższej klasy listwy posiadają solidną obudowę, która wykonana jest często z aluminium, zaś w tańszych listwach producenci używają najczęściej plastiku. Kwestią sporną dla wielu użytkowników jest wpływ kabli na finalne brzmienie systemu. Producenci kabli argumentują, że przewodnik zastosowany w kablach, w zależności od czystości i grubości, może wpłynąć na końcową jakość przysłanego sygnału. Podobnie jak konstrukcję przewodu oraz jego parametry, takie jak pojemność, induktancja oraz rezystancja. Warto pamiętać, że ostatecznym sędzią w tej sprawie jest każdy z nas i nasz słuch, który jest subiektywny. Dlatego warto wypożyczać kable ze sklepów i sprawdzać samodzielnie, nie podając się presji żadnej ze stron. Przypominamy, że sklep rms.pl oferuje wypożyczenie kabli i sprzętu na przyjaznych klientom warunkach. Przy wyborze przewodów warto zwrócić uwagę na ofertę polskiej, cenionej marki Melodica. Kable z serii Purple posiadają przewodniki o grubości 1,5, 2,5 lub 4 mm² oraz konstrukcję przewodu Basscore, która zapewnia lepiej kontrolowany i precyzyjny bas. Jeżeli chcemy podkreślić wysokie tony, warto zwrócić uwagę na serię Brown Sugar. Prawidłowe ustawienie kolumn w pomieszczeniu odsłuchowym odgrywa bardzo ważną rolę w prawidłowym brzmieniu zestawu. Godziny analizowania i przestawiania kolumn mogą być męczące, ale warte poświęcenia. Problem ten jest dość rozległy, lecz postaramy się wyjaśnić najważniejsze zależności, a także podpowiemy, jakich błędów unikać. Zacznijmy od tego, że optymalne ustawienie względem słuchacza to układ trójkąta równobocznego, gdzie kolumny są ustawione od siebie i słuchacza w takiej samej odległości. Ponadto są w takiej samej odległości również od ścian. To trudne do realizacji w domowych warunkach, ale warto dążyć do ideału. Zyski z przestawiania mebli i kanapy mogą okazać się większe niż z inwestycji grubej gotówki w nowy sprzęt. Poza tym należy odstawić kolumny od ścian, które to stanowią naturalne źródło podbarwień dźwięku. 50 cm to rozsądne minimum.
W żadnym wypadku nie można ustawiać kolumn w narożnikach pomieszczenia i w końcu warto zadbać o szczegóły. Chociażby tak najprostsze jak to, czy front kolumny jest wysunięty lekko przed meble, ponieważ jest to niezbędne do poprawnego rozpraszania dźwięku w pomieszczeniu. Duży wpływ na brzmienie kolumn ma też kierunek ich ustawienia. Skierowanie ich bezpośrednio w kierunku słuchacza może pomóc we wzmocnieniu odbioru wysokich tonów. W niektórych przypadkach jednak może ucierpieć szerokość sceny dźwiękowej. Podczas eksperymentowania z ustawieniem kolumn warto sprawdzić materiały dołączone przez producenta. Dosyć często możemy w nich znaleźć informacje o optymalnym ustawieniu kolumn. Warto również samemu poeksperymentować i sprawdzić, jak zmienia się dźwięk w zależności od kąta ustawienia. Podczas rozmieszczenia kolumn w pomieszczeniu warto zwrócić uwagę na ich stabilność oraz izolację od podłoża. W przypadku kolumn podstawkowych warto zainwestować w porządne stojaki głośnikowe. Producenci często oferują stojaki dedykowane do danego modelu kolumn, dzięki czemu możemy mieć pewność, że będą doskonale wyważone. Posiadacze kolumn podłogowych powinni pomyśleć nad dokładnym dokręceniem podstawy lub kolców głośnikowych. Ich lekkie dzwonienie może być słyszalne, gdy natężenie dźwięku rośnie. Prawidłowe zamontowanie kolców pozwala wyeliminować zbędne drgania, które wpływają na jakość dźwięku. Kolce głośnikowe mogą niestety zarysować lub podziurawić podłogę. W przypadku parkietów lub płytek sprawdzą się podkładki głośnikowe, które ochronią naszą podłogę przed zbędnym uszkodzeniem. Droższym rozwiązaniem jest zakup granitowej podstawy pod kolumny. Warto też poeksperymentować z odchyleniem kolumn do góry. Tylne kolce skręcamy maksymalnie, zaś w przednich odkręcamy podkładki i słuchamy różnic. Szczególnie w przypadku niższych kolumn może to przynieść interesujący efekt uzyskania większej liczby słyszalnych detali. Podczas rozmieszczenia zestawu stereo nie można zapomnieć o prawidłowym ustawieniu elektroniki. Dobrym rozwiązaniem jest zakup dedykowanej szafki do sprzętu audio. Dzięki temu możemy oddzielić od siebie elektronikę, stawiając ją na oddzielnych półkach, które pochłaniają zbędne wibracje. Takie regały są również testowane przez producentów pod kątem stabilności oraz wytrzymałości, co jest bardzo ważne w przypadku ciężkiej elektroniki. Wibracje mają duże znaczenie dla pracy napędów CD oraz kluczowe dla gramofonów. W przypadku innych urządzeń jest to raczej kwestia spokoju ducha niż mierzalnych wartości wpływających na pracę sprzętu. Często pomijanym aspektem jest akustyka pomieszczenia odsłuchowego. Poprawę brzmienia zestawu można usłyszeć wymieniając szklane witryny z kieliszkami oraz szklane stoliki na drewniany regał z książkami czy stolik wykonany z MDF-u. Podczas aranżacji wnętrza warto również zwrócić uwagę na zasłony, dywany czy kwiaty. Takie rozwiązania mogą wpłynąć na poprawę rozprzestrzeniania się dźwięku w pomieszczeniu. Profesjonalna adaptacja z pomiarami to oczywiście najlepsza droga, ale zarezerwowana dla profesjonalistów. Jeśli interesuje Cię pomiar Twoich kolumn w domowym pomieszczeniu i ewentualne korekty za pomocą fachowych narzędzi, skontaktuj się z naszym działem instalacyjnym. Czasami najprostszym sposobem poprawienia brzmienia naszego zestawu stereo jest nie tylko jego konserwacja, ale też wymiana dotychczasowych ustawień. Jeżeli dysponujemy gramofonem, wzmacniaczem lampowym lub streamerem, warto zwrócić uwagę na ich obecne ustawienia. Osoby, które posiadają gramofon, powinny zwrócić uwagę na jego dokładne wypoziomowanie oraz wyregulowanie wkładki, a także ramienia. We wzmacniaczu lampowym bez układu automatycznej regulacji biasu należy regularnie sprawdzać prąd spoczynkowy lampy mocy i odpowiednio go skorygować. W menu takich urządzeń jak streamer czy nowoczesny wzmacniacz możemy odkryć wiele opcji, które pomogą zmienić otrzymywany dźwięk. Możemy odnaleźć tam domyślną jakość sygnału z poszczególnych źródeł i serwisów streamingowych. Często możemy spotkać się z różnymi trybami pracy urządzenia czy ustawień filtrów cyfrowych. Warto z nimi poeksperymentować. Doświadczeni użytkownicy systemów wzbogaconych o odtwarzacz strumieniowy wiedzą już zapewne, że jakość plików i streamingu ma niebagatelny wpływ na dźwięk. Na rynku odnajdziemy wiele serwisów oferujących pliki o różnym stopniu kompresji. Wybór dostawcy oferującego streaming bezstratny lub w wersji high-res pomoże nam w poprawieniu brzmienia naszego systemu. Posiadacze rozbudowanych systemów wysokiej klasy powinni zastanowić się nad stworzeniem własnej kolekcji plików high-res, np. w formacie DSD.
Dla osób planujących zakupy w sklepie RMS.pl mamy coś specjalnego. Kod rabatowy jeszcze taniej, upoważniający do zniżki przy zakupach powyżej 200 zł. Jakie rozwiązania na ulepszenie brzmienia sprawdzają się u Was? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z nowinkami ze świata audio-wideo. Do usłyszenia!